guys, mao ni among first stop sa among countryside tour, Chocolate Hills. Kanais oh. Good morning, my loves. Welcome to Chocolate Hills. Hi guys. Good morning. It's super hot here in Chocolate Hills. So, we're here in Chocolate Hills. Akyat kami dyan. Ate, akyat na tayo, exercise. Janet. Let's go. Janet. Let's start. Ito yung pinakamahabang hagdan. Go. Hanggang tuktok. Ganda ka. Hi, ate. Kuya. Ano? Kaya pa? Wow, it's so breathtaking view here in Chocolate Hills, Bohol. Guys, you can come here and visit our beautiful tourist spots. I'm here, guys. So super hangak jud guys saka diri pero worth it kaayo ang view. Say tan-awa oh, nice kaayo. And then, ug naa na mo dito sa pangpamakit ama niyo si Mama Mary sa kilid. Hi guys! Yan po yung tarsier. Oh. Yan yung tarsier. Yeah. Tarsier. Tarsier. So, naanami sa second stop guys sa Tarsier Sanctuary. Dili jud mi pwede mag alingugog diha kay tulog man sila og adlawan na picture tulog sila ang mga kasen. And anira po mi sa third stop diri sa man-made forest sa Lobok. Pusing na pod. Tapos maniud to na pod mi. So guys, kakain na kami. Hi kuya. Hi, it's it. Ate, kakain na kami ng buffet sa Lobok Floating Restaurant. It's it. Chocolate Hills. This is the land of the golden sun. This is the home of our family. We wish you a happy time. So open love and Philippines. This is for... So guys, diri mi naniud to kay daghan man mga afam diri. Bitaw joke. Bitaw. Mo ni sa Lobok Floating Restaurant Buffet. Ni sulay mi diri kay mo ni taga Bohol guys nga wa pa kasulay diri ba. Mahal-mahal po siya pero worth it man ho. Nay lubog nga suba okay. Sige mag-uwan didto guys. Balik sa buhay.